Hai ripengrang, namtokengama? Ia indake anga ia salni bako na·simangna ba·ra bogipa rijak ra·gipani gimin talataniko dakskagen. Skangni A·chik pagitcham, A·chik ma·gitchamrangni katta ku·jik agan kumi apaba katta ku·jiksio indake agana. Ba·ra bogipa rijak ra·gipa inema agana. Mitamrangode ba·ra bogipa rijak ra·gipa inema agana. Mitamrangode ba·ra bogipa rijak botgipa ineba agana. Ia minggnian katta mingsan ong·aia, apsan ong·aia. Miksonganide ba·ra bogipa rijak ra·gipaba apsan katta ong·aia. Ba·ra bogipa rijak botgipa inema aganoba apsan kattaan ong·aia. Uni gimin anga ia mai dakgipako skangni A·chik katta pagitchamrangara, katta me·aparangara, katta ku·jiksirangara, agan ku·jiksirangara maiko ba·ra bogipa rijak ra·gipa ineming aganachim, iako an·chingni jonggipa nogiparang, chasong dambe wa·ring damberang ma·sijawanisa anga iako talataniko dakenga. Skangni manderangde ba·ra bogipa rijak ra·gipa ineming agana. Ia miksonganiara skangni chasongode, atchu ambini chasongode, an·chingni mamatang adatangni chasongode indake dakrongachimna, ba·ra bogipa rijak ra·gipa ineming agana. Mamatang adatangan je mandekon nokona ra·nakenga, je mandekon an·tangni jongtang gritang chong·mot, katta ainni gimin mela mangdongarango skina nanga, bujina nanga, uako change ra·china gita an·tangni maharini kamchi re·ao, siao re·ao, nangao re·ao, mela meeting-o re·ao, gimikchinan an·tangni gritangko rimbitrongana. Jedakode ia angni gritangan angni pal, angni ja·mano aganrikchina, su·songrikchina inggipao. Iade ja·manode, angni ja·manode agan mesok nakgipa, chik a·bok nakgipa dongjawaha, uni gimin angni ja·mano nogipa jonggiparangko sason bason ka·china, songko nokko nirok sandichina, ma·ko nokko nirok sandichina ine ba·ra bogipako rijak ra·gipako rimbitrongana. Iara katta ainko an·tangni jongtang gritangrangna skie donangna ine, tarie donangna ine, uako rimbitrongana. Ua mandekode nokona ra·ba ra·aiana. Uako an·tangni gritang angjongrangkosa ba·ra boata rijak ra·atana. Uara bachiba nanga sokachi sia sachi re·oba ukosa ba·ra bobitata rijak ra·bitatrongana. Mongsongde an·tangni ba·ra boksarangko botimatrongana gritangko. Jedakode miksonganiara ambino chingni ja·manode ma·ko nokko sason ka·nakgipa, jongko nokko nirok nakgipa dongjawaha, uni gimin angni ja·mano ian nirokrikchina. Je angni katta mingsa minggni man·ako, je angni ain mingsa minggni sapako, ia angni jongtang gritangan angni ja·mano aganrikchina ine miksongenbanina ba·ra boata rijak ra·atana. Ia ba·ra boata rijak ra·atara katta ainko change sape ra·rikchina jongtang gritangko skie ang·e donangana. Uakosa gimik nangachian songgipin jawa songchi re·oba, ma·ni noni nangachi re·oba, sia bon·ana re·oba, mela mangdongaona re·oba, katta ainko skie uie tarie donangna ine jongtang gritangko ba·ra boata rijak ra·atana. Jedakode angni ja·man ian nirokrikchina ingipa miksongani ong·ana. Uni giminsa jongtang gritangrangko an·tangni ja·mano sadarie, satikie, ja·mano aganrikchina, ja·mano mesokrikchina ine gritangrangko ba·ra boata rijak ra·atana. Ja·manode mangde changjawa sapjawa, ma·ko nokko agan bujianioba, songo noko meeting-anioba agan bujina changjawa, mela kotok pe·na changjawa, rai nokol on·na changjawa, ia mangde indaken bon·aigenok, uni gimin da·on skie ang·na nanggen, da·on tarie ang·na nanggen ine, jongtang gritangko an·tangni ja·mano agan mesokrikchina rimbitrongana, ukon ba·ra boata rijak ra·atana, an·tangni ba·rarangko ukon botimatrongana, aro nanga sokan saloba ukon ja·riktimatrongana, an·tangni ja·mano aganrikchina ine donangana. Skangni manderangde indake aganronga. Oi, ambinode changjawa. Angderang, angsurang, ochi nang mamatangchi, nang atchutangchi skie ra·rikbo, sing·e ra·rikbo. Ambinode na·simangara nang mamatangni, nang adatangni siangani ja·manode, bon·angani ja·manode, wilangani ja·manode, skangani ja·manode, na·simangara uni siangani ja·mano sawa aganrikkugen? Uni gimin da·on nang·ni mamatang dongenga, uan agan bujina, ma·ko nokko sason ka·na changa, uchi kattarangko skie ra·rikbo. Ja·manode agan mesok nakrikgipa dongjawaha uni siani ja·manode, uni gimin na·simangara nang·ni mamachingko, nang·ni adachingko, kattako, ainko da·on, niamko, retiko, A·chikrangni dakbewalko skie ki ra·rikbo, angderang, angsurang ine mangmatang dal·batgipachi, atchutang dal·batgipachi, katta ainko skie ra·na watronga. Na·simangde ambinode changrikjawane, da·on skie ra·bo, bini tangmit dongon, nammit dongon. Maiba dakeba bini te·gita bakakna nangode, migita ronggakna nangode, bini ja·manode, sason ka·nakgipa, bason ka·nakgipa, ma·ko noko niroknakgipa, noko jongko sason ka·nakgipa dongjaha. Uni gimin da·on bini nammit dongon kattako ainko skie ra·rikbo angjongrang angsurang ine mangmatang dal·batgipachi, atchutang dal·batgipachi watrongana. Indiba iano an·ching chasongode mangmatangoniko katta ain skie ra·aba dongjajok, niam retiko ja·rikbaaba dongjajok. Uni gimin ia katta ainrangkode mela mangdongo sio sao agananirangkode an·ching change skie ra·rikna nangao ga·aka. Indakjaode maiba dakeba mangmatang adatangni agan ronggipani siani ja·manode agana changrikgipa dongjaha. Uni gimin nammiting somaion sawa agan bujina changkala, sawa katta ain man·kala, pakma doro ra·kala, niam ainko ma·sikala, ua chinade re·emingna, indake dake dakgipakora mai dake a·bachengna nanga, mai dake bon·kamatna nanga, mama ada angade nang·ni siangani ja·mano, bon·angani ja·mano, wilangani ja·mano, skangani ja·manode aganrikna changjawaha, uni gimin na·an agane mesoke chingna, agan bujie skie donangpabora, mama, atchu ine skie ra·rikrongana. Uni gimin an·chingba ia chasongoba ia A·chik katta me·apa, A·chik pagitchamrangni agan bewalrangko ma·sijajok. Uni gimin change skie, uigipa ma·sigiparango ra·rikna nanga. Aro an·chingde mela meeting-rangchiba, siasarangchiba re·na nanga. Saoba agan bujianirangko, saoba mande rimo agan bujianirangko, saoba sio sao agan bujie donanganirangko, saoba sal ra·e din ra·e donanganirangko, ua indake agan bujianirangkoba, indake melachi re·gipa, nangachi sokgipasa changrika, man·rika, uni gimin mela mangdongachiba an·ching me·apade re·pana nanga, napana nanga, aro katta ainkoba skie ra·pana nanga ine anga ia salni bako na·simang baksa agane ba·ra bogipa rijak ra·gipani gimin talate on·an baksa ia angni video-ko dontongna namnika. Na·simang sakantian angni video-ko nisorongenganina na·simangko mitelchote angni agananiko ianon bon·atna gita namnika. Nisogipa sakantikon angni nambegipa salam.